Bremañ un dra bennak disheñvel a-grenn. Bremañ e vo selaouet ur varzhoneg pe barzhonegoù gant Youn Kervalan. Maintenant, on change de registre. Après l'avocat, le poète. Youn Kervalan avec un poème ou plusieurs devant vous. Salud deoc'h. Un tamm skrid zo bet ganin awenet gant pezh a c'hoarvez amañ e Terrug. Savet eo bet nevez zo. Roet e vo deoc'h en e stumm a orin, da lâret eo e brezhoneg hag an droidigezh da heul evel-just. Nevedenn ar galleg. Pa vo bet diverket kement anv-lec'h, kement anv-park, kement anv-karront, kement anv-hent ha gallekaet kement anv-bihan, kement anv-tiegezh, kement chomlec'h ha kement-mañ gant asant ho tilennidi war atiz spesoù servijoù ar Stad. Kement-se evit aesaat o labour war a lavarer da dud an ti-post. da servijoù surentez evidoc'h bezañ primoc'h kemeret e karg goude ho AVC, evidoc'h chom hep gwiloudiñ hoc'h-unan re bell deus an ospital, pe c'hoazh evit ma errufe buanoc'h eus Google Land ho pakadenn urzhiet diwar klikañ. N'eo ket madelezh na tadelouriezh a c'hortozomp digant ar Stad c'hall, met emrenerezh. Muioc'h a c'halloud evit Roazhon ha Naoned, evit Breizh. Pa vo bet peurniverennet pep tra hag an holl dud, neuze e vo graet ac'hanoc'h keodedourien skouer, keodedourien aes-douar, eskemmet hag erlec'hiet hervez an ezhommoù, hervez an urzhioù sokioyenoziezh, ar peurheñvelekaat, ar bloc'helaat, ar skoueriekaat, diflacherezh raktreset, keodedouriezh morzet. Neuze ne chomo ganeoc'h da treuzkas d'ho re nemet un dra. Un dra gaer, prizius-meurbet, lakaet brav war wel en ho sal-tebriñ war ar ganastell. Dirak poltred ho tud kun, gwisket faro gant gwiskamanchoù hor bro, ne chomo ganeoc'h da treuzkaat nemet un tour Eiffel e bihan dindan he felenn da virviken. An droidigezh bremañ ma fell deoc'h.